Le regard est tout et le regard fait tout. Le regard, s'il est changé, change sans tout. Et voici l'ordre célestiel qui ordonne le désordre terrestre inversé au ciel, désordonné par les suppôts de la force, de pesanteur les causateurs de divorce. Et voici l'ordre célestiel qui ordonne au désordre terrestre inversé au ciel, de s'ordonner d'image de lui ressembler. Mille ans de palimpseste cessent enfin. Notre effacement n'a duré que 1000 ans. La mer de verre congelée est pétrifiée. Nous l'avons dégelée, la mer routinière. Notre vie fixée d'être répétée. Notre vie fixée d'être mortifiée. Fondu le verre, rendu sa motion de mer. Par nos cœurs têtus, la mer redevenue. D'eau pure, de source, notre mer est une source. Une infinie qui anime, protège, délivre. Ne dévore pas les multiples finis. Notre mer est un cycle, un maternel cycle. Notre mer à la fois sur ses mers, ici. Voici l'empire du pire qui s'inverse. Dans le monde à l'endroit, Rome a converti. Retournée en amour, la mort convertie. Et la ville mondiale, urbi et orbi. La malignante, écorchante et possédante. Ville, détroite, réalité. L'uniformisante et l'uniformisée. Retournée en Sylvie, le mille et mille et mille. Fédérées chacune à l'âme personnelle. Toutes unifiées, formant l'âme commune. Formées par leur âme commune, la commune. Tournée vers amour, en avant, vers toujours. Plus aucune ville capitale de tête. Plus que des Sylvies, le capital des têtes. Chaque commune, sylvilisée à sa tête, est une tête faite de tête et en tête, de la tête aux pieds reliée à ses pieds. Chaque nous minuscule découvre un pont qui le lie à chaque autre nous minuscule, qu'au forme en archipel un nous majuscule. Tout nous découvre un pont commun en partage, avec tout autre nous l'essentiel en partage, et des accidentels aussi en partage. Et nous redevenons avec d'autres nous, co-formant un méta-nous métanoïaque. L'humus secret de nos nouvelles forêts, l'humus secret de forêts archénoïaques, nos forêts de la nouvelle connaissance, du fondement en avant de renaissance.